Guys, do you know what pisses me off? What pisses me off is the fact that i-security cluster yethu is captured by zabantu. Sana namhlanje kumadlanga commission bekukho General Sinona ebethunani makudanyaze eklasini kucaca uba inhliziyo zenu ziyabetha and nikhona apha eklasini makudanyaze bethuni. Mamelani ke uGeneral Sinona uthe engena yaba ngandithi eye contact hayi ndabona ubaba uso basebhayi yabazoba buso obutshoyo into nokubana mna neenyembezi zika Victoria sinje yabo ngambona engena lathi hayi lo neenyembezi zika Victoria ayisana baxabelanga tu hayi nyani wahlala phansi hayi nyani xa egqiba ohlala phansi was introducer wabelist qualifications zakhe kwabe kubuzwa zii-commissioners hayibo uzithatha apha ezi-PhD wabezitsho ke nakuba hayi ayizo PhD kodwa ngoku kutheni uzazifaka kwi-qualification mntase Mary Diaz siyabazi abantu abafana nawo awungodoktar kaloku mntase hayi nyani ke yadiskaswa loo nto yadlula yabo thina ke siyimamele nje laa nto ibithethwa phaa but thina kule klasi yam siyamazi uGeneral Sinona bangubani. uGeneral Sinona kaloku bandase lela polisa linje noNomkhithi. You understand? Because uGeneral Sinona kaloku noNomkhithi babe exchange i-text messages. uGeneral Sinona noNomkhithi ba exchange i-favors. uGeneral Sinona, it got to a point where nomntana kaGeneral Sinona uthetha noNomkhithi ba arrange into yothengisi. So uNomkhithi was facilitating into kamntana kaGeneral Sinona oyayithenga iproperty. Yabo, and ke ngoku uGeneral Sinona siyayazi into nokubana uyamnika uNomkhithi iindaba zapha eSAPS uyamfitha chance na chance ayifumanayo sendela uNomkhithi iindaba zapha kwaSAPS yabo. So thina siyayazi lo relationship between uGeneral Sinona noNomkhithi. Here are some of the texts. Ngava? So mamelani ke bantase into eyenzekayo. Bantase ndidecidile into nobana i-text mandizi-ede ekugqibeleni because andifuna ukuphazamiseka le ncoko yethu. Mamelani ke into eyenzekayo. So uGeneral Sinona kaloku bantase unikezile ke ngestatement sakhe wanikeza ngestatement sakhe basically esiphika yonke into. Basically uthi yena noKate Matlala bazitshomi enye nenye uyayiphika basically bantase hayi ke fine. So kuloo nto yakhe ke ngoku yophika yonke into azoveza nento nokubana yena after uKate Matlala etestifyile kwi-ad hoc committee yena wayo wafumana i-WhatsApp from uGeneral Mkhwanazi. uGeneral Mkhwanazi wabe emfacea ngento ye-testimony kaNomkhithi. Ngava? So kungubani ofacea omnye? Unkwale Nkosi ufacea uSinona ba wena Sinona uthe wathi and uMatlala yena uthi and ke ngoku uthi uGeneral Sinona loo nto leyo khangayimphathe kakuhle because leyo SMS leyo was threatening yabona, and ke ngoku khangabe right uthi hey Mendi ba wawundibonile ndandibile ndithe xhopho ndathi ndobona i-notification yathi gub anxiety xa ndiyivula uthi text zazingena kanje from Unkwali Nkosi guys uthi zazingena kanje uthi uvalo ayenalo uthi nangoku ndazifunda ezo text ezo azange ndiphendule, and then kanti kuzawuthi after that ndifumane i-notification notice yonto nokubana ndizawuphofu ufumane ileta etshoyo into nokubana uzawutransferwa, and then wafumana nenotice yintona nansi mani le nto misconduct. Wafumana ne-notice ye-misconduct yabo. Hayi ke fine uthi ke ngoku from nje ezo texts zikaMkhwanazi to misconduct to i-transfer khona into isikhona isandla sikajambase kuyo yonke loo nto yabo. Ajampe in ke ngoku uTata uMadlanga athi uTata uMadlanga mamela ke ingenzeka ba angumkhwanazi because thina as i-commission siyakwazi ukunikeza i-recommendations. Ezo recommendations ingaba sithi mhlawumbi umuntu makasuspendwe okanye umuntu enziwe loo nto, but as iMadlanga commission siyakwazi unikeza i-recommendations yabo. So it's going to be up to the department ba lo department iyazithatha na ezo recommendations yabo. Abantu abaqalekeleke bazayiva into nokubana
what Utata uMadlanga was saying there into nokubana yimfokaba ungangxami ngotyola umkhwanazi because kaloku thina besihambisile iripoti ku-Cupcake and ke ngoku loo report ibine-recommendations, so kungenzeka uba yipart yezo recommendations le yenziweyo. And ke ngoku uthi Utata uMadlanga, you don't even have to appear before iMadlanga Commission for them to give recommendations. Xa bebona nje uba i-evidence abanayo so far ithi ngumuntu o-dangerous, bayakwazi bakuxine ngee-recommendations. Understand abantasi? So utshilo kuTata uMadlanga. Hayi, fine. So uyabuzwa ke ngoku uSinona, okay fine, ufumene ezi text kumkhwanazi, bezisithini ezi text, and ke ngoku kuloo nto leyo what did you find threatening about the text, yebo? So i-text ke bantase kaGeneral Mkhwanazi ineento ezininzi ezi-layered to it. The first one being the fact that uGeneral Mkhwanazi uthi kuSinona into nokubana wena undixokisele because ndakubuza uba i-relationship yakho noMadlala yintoni. Wena Sinona wathi wena noMadlala nikhule nobabini, kodwa nankuya ngoku uMadlala esiya ku-ad hoc committee esithi into nokubana ukwazi from 7 years back you guys are like brothers but anikhulanga nobabini because wena Sinona umdala kunoMadlala. Yava? USinona kwabuzwa uthini ngaloo nto. Wathi ke nakuSinona ndingqinelana noKat, mna into kaMkhwanazi yoba ndikhule noKat is impossible because mna noKat it's impossible basikhule soyi-2 because sishiyana kakhulu nge-age. Yava? Hayi, fine. So eyesibini ipoint is the fact that uthi uNkwale-Nkosi kwakule WhatsApp into nokubana uzawuexposa nento yokubana uNomkhithi wamxelela ulo mntana uGeneral Mkhwanazi into nokubana kukho iplot kaSikwapa uSibiya ayibhatalileyo, yabo. And ke ngoku wa-expose nento yokubana wayehamba esa imali kwi-address ethile eyisa kuSibiya ngemoto yaphi yakwaSeps. Kwabuzwa kulo ke ngoku i-SMS guys ibhalwe nguNkwale-Nkosi, uyibhalela uSinona, iyafundwa pha, uyaquestionwa ngale SMS. Kwabuzwa kuye ba uthini ke ngoku ngale part, wathi nayo ayayazi, zange wayoyiva nakwamasela umdudu loo nto yena. Yava? Upoint number 3 ke bantasi into nokubana uyaphinda uGeneral Mkhwanazi uthi and wena Sinona azange undixelele bana wena wadiscussa noMadlala indaba kaNangi, yabo? Azange uthethe loo nto, naleyo uyayiphika ulo mntana uSinona. Yaba? Wayiphika guys, wabomva apha njengoba emnyama nje. Wabe esithi uGeneral Mkhwanazi into oyiyo wena Sinona, that means ulimenemene. And ke ngoku bantase uKat Madlala ngalaa mini wayese-ad hoc committee kaloku wasivezela into entsha, wathi yena wayekho wayodibana noGeneral Mkhwanazi PPP e-KZN Pearls what ngiyakhumbula loo nto sasiyothuka apha sonke yeke. So ke ngoku uSinona naye ubuyela kulaa nto yoba uKat uright wayodibanile nyhani noGeneral Mkhwanazi because i-arrangement yayisithi uKat akabhatalwa iSeps ngenxa yale tender yakhe, ngale nto yale tender yakhe. So ke ngoku ufuna iSeps irelease iimali zakhe zetender. Understand? But imali zakhe zetender ingathi zisitakile, yabo. uGeneral Mkhwanazi yena wabe esithi ufuna i-information ngoSibiya, yava? Besithi ufuna i-information ngoSibiya, therefore i-arrangement yapha yeyoba uGeneral Mkhwanazi uzawudedela umnotho wetender. After ededele umnotho wetender, ne-case kaTebogo Thobejane kuthiwa uzayistopa against uKat. In exchange, uKat uzawunika uGeneral Mkhwanazi what is this, i-information about uSibiya. Yi-version ke ngoku lena kaSinona. Uthi uSinona nyhani kwadityanwe eDurban and ii-bases zoba makudityanwe yayizezi. Understand? Hayi ke fine ke bantasi kuzafuneka siye ku-part 2. And it reads, Merry Christmas, Nduna. Sorry that night I met that guy very late. Couldn't even notify you. I'm coming back again tomorrow, though he needs to give me feedback. The response from General Sinona is a picture of thank you.
On 28 December 2024, there's a message from General Sonona. I trust that you are fine under the circumstances. Response: the guy I went to see really helped. I will tell you whenever you back this side. Monday, I'm starting with our project. Nothing is disturbing me anymore. General Sonona: that's great news, my brother. I am coming back that side tomorrow, a week. On 2 January 2025, Major General Sonona forwards to Mr. Matlala the letter of 31 December 2024 from Minister Mchunu to the National Commissioner. I have subsequently learned that there was a meeting with the Minister on 24 December 2024 raising queries on the Medicare 24 Tshwane contract. We also see from the Mokgotsi chat that around this date, Mr. Matlala was having a conversation with Mokgotsi regarding assistance from, quote, the iPad guy, close quote, to effect an arrest. Advocate Hassim, just for the record, in paragraph 19, the letter of 31 December 2024 is the letter that we have come to know as the letter disbanding the PKTT. That is correct, Commissioner Khumalo.